A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, bertemu lagi kita di siri Qalbil Quran yang ke-17. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kali ini, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, saya ingin mengajak tuan-tuan dan puan-puan untuk meneliti kata Balqis ketika menyifatkan surat Sulaiman alaihi salam. Bila surat itu dicampakkan, Balqis baca surat itu, Balqis datang bertemu dengan para pembesarnya, beliau membacakan seperti yang disebut di dalam Al-Quran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qalat ya ayyuhal mala'u inni ulqiya ilayya kitabun karim. Wahai para pembesar-pembesarku, inni ulqiya, aku telah dicampakkan kepadaku satu surat yang mulia. Balqis menamakan surat tersebut dengan surat yang mulia. Ini yang akan menjadi fokus kita pada siri kali ini. Mari kita tengok apa tafsiran para ulama mengatakan tentang perkataan Balqis menyifatkan surat ini sebagai kitabun karim. Para penafsir besar menyenaraikan sebab, termasuk Tabari, Qurtubi, Ibnu Katsir dan Sa'di, lain-lain. Antaranya saya kumpulkan. Satu, kerana dari raja ataupun dari orang besar. Surat ini dari orang besar, sebab itu dinamakan surat ini surat mulia. Kedua, kerana ada cop, ada khatam. Yang ketiga, kerana ada basmalah. Yang keempat, kerana diutus oleh burung, datang dari atas, mulia. Kelima, kerana dicampakkan dari lubang cahaya matahari yang masuk ke dalam bilik Balqis. Balqis menyembah matahari dari situ. Surat itu datang dari situ. Sebab itu Balqis mengatakan surat ini surat mulia. Ini himpunan daripada para penafsir terdahulu. Yang akan kita kongsikan adalah penelitian terkini. Mari kita lihat. Konten surat ini ada dua. Satu, innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin. Dua konten. Pertama adalah pengenalan dari siapa, apa pegangannya. Yang kedua, agak keras, alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin. Apa kata pembesar Balqis ketika mengetahui konten dia? Alla ta'lu alayya, jangan kamu meninggi terhadapku, wa'tuni muslimin, hendaklah kamu semua datang tunduk kepadaku. Setelah faham kontennya, adakah kita akan mengatakan itu surat mulia, kitabun karim, atau surat ugutan? Setelah kita sendiri, kalau terima surat seperti itu, apa kita akan memberi respon? Ini surat ugutan atau surat mulia? Apa kita akan pilih? Balqis memilih mengatakan surat itu surat mulia. Tetapi kalau tanya saya akan terima surat seperti itu. Ini surat ugutan. Surat ancaman. Kamu harus tunduk kepadaku. Jangan kamu berani menentangku. Itu dari kata Sulaiman alaihi salam. Mari kita tengok apa respon para pembesar Balqis. Apa respon para pembesar istana Balqis setelah mengetahui isi surat tersebut? Apa mereka kata? Bila Balqis minta, yang saya merahkan itu, qalat ya ayyuhal mala'u aftuni fi amri. Seolah-olah Balqis ini perlu mencari pandangan. Apa pandangan kamu
wahai pembesar-pembesarku, ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun, aku tidak akan memutuskan sesuatu sehingga disaksikan oleh kamu semua. Makna dia mendapat persetujuan dari kamu semua. Mereka pun diberi ruang untuk berbincang, diberi ruang untuk mencari kata putus yang terbaik. Akhirnya mereka memberi jawapan. Qalu, satu jawapan, satu suara di kalangan semua para pembesarnya. Tak silap saya dalam Tabari atau dalam Qurtubi menyebut ada 312 ahli mesyuarat. Exco Ratu Balqis ini disebut di dalam kitab besar 312 orang ahli mesyuaratnya. Masya Allah. Di sini keputusannya satu sahaja, iaitu apa? Nahnu qalu, sebulat suara mereka berkata, nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin syadid. Kita punya kekuatan dan kita punya pengalaman pernah menewaskan negara-negara kuat. Apa artinya? Artinya Balqis itu surat ugutan. Kita tidak akan tunduk dekat Sulaiman kerana kita punya kekuatan, kita punya pengalaman. Menang dalam beberapa peperangan. Ini surat ugutan. Seluruh pembesar istananya mengambil keputusan sebulat suara menentang Sulaiman alaihissalam. Cuma mereka kata, wal amru ilaiki fanzuri maza ta'murin. Cuma kami serahkan kepada kamu untuk membuat keputusan. Perkara ini serah kepada kamu. Tapi kalau tanya kami, kita lawan. Kerana surat ini keras. Surat ini adalah surat yang mengancam kita, mengugut kita, yang punya kekuatan, yang punya segala-galanya. Tiba-tiba nak kita tunduk ikut mereka. Balqis dengan jiwa lembutnya, jiwa damainya, dia kata, qalat innal muluka iza daqalu qaryatan afsaduha. Raja-raja ni jika mereka dah masuk ke dalam satu kampung, satu kota, afsaduha, pasti mereka akan merosakkannya. Wa ja'alu a'izzata ahliha azillah. Ini natijah daripada perang pasti berlaku seperti ini. Yang mulia di dalam negara ini akan menjadi hina. Wa kazalika yaf'alun, begitulah akan dilakukan oleh Sulaiman kalau dia masuk ke dalam negara kita. Jadi keputusan Balqis ini untuk tidak berhadapan dengan tentera Sulaiman, apa perlu dia buat? Dia mengambil keputusan untuk menguji Sulaiman dengan hadiah dulu. Inni mursilatun ilaihim bihadiyatin fanaziratun. Tunggu dulu bima yarji'ul mursalun. Kita tunggu apa akan dibawa balik oleh utusan yang kita hantar nanti. Lalu ulama menyimpulkan kenapa Balqis mengatakan kitab ini, surat ini adalah surat mulia. Apa yang ada di kacamata Balqis tentang surat ini? Ibrahnya, surat ini ada dua konten. Pertama, pengenalan. Yang kedua, mesej. Dan dia ada dua sisi. Satu sisi positif, satu sisi negatif. Yang positif, pengenalan. Nabi Sulaiman, ketika menghantar surat itu, dia tulis, innahu min Sulaiman. Dia melucutkan seluruh pangkat, seluruh kedudukannya dengan mengatakan, surat ini dari Sulaiman. Dia tidak sebut daripada Maharaja Sulaiman, daripada Sultan Sulaiman, daripada Raja Sulaiman. Balqis melihat ini orang yang tawadhu. Walaupun suratnya, intinya, mesejnya agak keras, tetapi orangnya adalah manusia yang tawadhu. Yang kedua, dia mengagungkan seseorang. Bismillah, bangsa Arab, mereka amat tahu penggunaan sumpah ini tidak akan digunakan kecuali terhadap apa yang diagungkan oleh orang tersebut. Dia bersumpah dengan nama Allah.
Bismillah. Sulaiman ini dalam tawaduknya, dia punya pegangan yang dia agung-agungkan. Dia bersumpah dengan nama Allah yang bersifat Ar-Rahman, Maha kasih sayang, Ar-Rahim. Dua konten utama di dalam pengenalan ini lebih mencuit masuk ke dalam hati Balqis daripada ayat mesej yang keduanya. Alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin. Jadi pemimpin yang hebat pasti utamakan yang positif dulu. Inilah antara sebab Balqis yang syirik diangkat di dalam Al-Quran. Tidak ada cerita sebelum ini yang kafir dimuliakan di dalam Al-Quran, kecuali wanita ini, Balqis ini. Kenapa? Kerana jiwa damainya suka melihat yang positif, sentiasa mencari ruang-ruang untuk berdamai, bukan untuk bertembung atau berperang. Ini ulama sebut antara sebab Ratu Balqis ini diangkat kisahnya di dalam Al-Quran, walaupun dia adalah seorang wanita syirik. Jadi untuk pemimpin harus seperti apa yang ditunjukkan oleh Balqis, yang diangkat oleh Allah. Bagaimana dia melihat satu-satu perkara itu, kebaikan untuk rakyat keseluruhan, itu lebih diutamakan daripada menjulang kemenangan atau berhempas pulas, bermati-matian mempertahankan negara. Lebih baik cari jalan damai seperti apapun. Ini yang diangkat di dalam Al-Quran. Inilah apa sebab kenapa Balqis menamakan surat Sulaiman itu sebagai Kitabun Karim, bukan kitab atau surat ugutan. Sampai di sini pertemuan kita kali ini. Sehingga bertemu lagi di Qalbil Quran yang seterusnya. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Allah turunkan rahmat Quran, jadikan Quran cahaya petunjuk kebenaran. Allah ingatkan kami semua yang gemilang, berikan ilmu yang bermanfaat. Jadikan Quran bacaan yang kami cinta di malam dan siang.